mis sind õnnelikuks teeb? Mind teeb õnnelikuks eelkõige headus ja hoolivus, sest kui juhtub vahel, et keegi suhtub minusse nagu hästi, hästi suure tähelepanelikusega ja on nii lahke, siis see kuidagi see õnn ja see rõõm jääb hästi pikaks ajaks pärast südamesse. Ma ei tea, kevad näiteks ja valgus. Mind teeb õnnelikuks ilus ilm ja mu sõbrad ja kui ma näen naeratavaid inimesi ja kõik, kui keegi lihtsalt tuleb ütleb midagi hästi või on sõbralik. Mind teeb õnnelikuks, et ma saan olla ümbritsetud inimestega, kes mulle meeldivad ja kes mind õnnelikuks teevad. Ja üleüldse, et ma saan teha, mida ma tahan, et ei piirata asju. Ma arvan, et kõige õnnelikumaks teeb see, kui inimesed lähedased mu ümber on õnnelikud. Mind teeb õnnelikuks päike. Mind teeb õnnelikuks, kui ma täidan ise enda seatud eesmärgid, siis mul on tunne, et ma olen elus õnnestunud. Mind teeb õnnelikuks, kui õues on soe, kui ma saan näiteks pannkooke pühapäeva hommikul ja kui ma saan inimesi kallistada, kes on mulle kallid. Mind teeb õnnelikuks inimesed minu ümber, minu perekond, minu sõbrad, eriti minu rebane Loore Isabela Lender. Ja inimesed, kellest mina hoolin ja kes hoolivad minust, need teevad mind õnnelikuks kõige rohkem. Mind teeb õnnelikuks see, kui Rimis on palju allahindluseid. Matis Tirmaste. Vau! Mind õnnelikuks teeb, ma arvan, et ikka pere ja lähedased sõbrad. Ja tunne, et mind arvastatakse ja teiste arvastamine. No, mind teeb õnnelikuks, kui inimesed minu ümber on näiteks õnnelikud ja kui ma saan näiteks kedagi õnnelikuks teha, siis see teeb mind rõõmsaks ja üldiselt ma olen õnnelik, kui kõik on hästi ja teistel on kõik hästi ja keegi ei ole kurb ja üldiselt sedasi. Kui mu kulmud ja meik tuleb väga ilus välja. Mind teeb õnnelikuks see, kui on suvi ja kui väljas päike hakkab kohe loojuma, aga ikka on veel valge ja on hästi soe, sõidad rattaga ja sa sõid jäätist. Mis mind õnnelikuks teeb? Õnnelikuks? Ma arvan, et üks asi, mis mind õnnelikuks teeb, on siis see, kui ma olen kohas, mingis asukohas, kus on selline keskkond, mis ma pean ideaalseks ja kus ma ei taha kunagi lahkuda. Mind teeb õnnelikuks elu ise ja selle muutumine. Ja ma ei oska rohkem öelda õnnelik. Mind teeb õnnelikuks armastus, väikesed lapsed ja väikesed koerad. Ma arvan, et see teadmine, et kool on nüüd läbi. Mis mind õnnelikuks teeb, poiss? Mul on üks vastus selle minu jaoks. Ma olen leidnud oma südames Jumala, kes on siis Jumala kui Jeesus Kristus isa, Jeesus Kristus Jumal ja siis püha vaim ja see täidab mind täielikult minu süda ja see teeb mind utoopiliselt õnnelikuks. See teadmine, et keegi üleval armastab mind ja et ma olen armastatud ja et mul on tähendus siin maailmas. Et küsimus, mis mind õnnelikuks teeb, on kindlasti vahest kohatu vastus, aga ausatus mind teeb õnnelikuks siis, kui vana proua käib tänava ümber. Et siis on minu päev tehtud. Aitäh! See on hästi hea küsimus. Ma just mõtlesin täna hommikul teatritunnis selle peale. Ma võtsin oma teksti raamatu kätte, mille me saime mingi eelmine nädal äkki kätte. Ma lappasin seda ja siis mul on seal minu kohad on ära märgitud ja hästi palju on juba tekinud mingid väiksid märkmeid ja asja. Siis mulle see tekitas hästi sooja tunda selline nagu
kuidagi protsessis oleva tekstiraamatu lappamine. See on selline hästi väike asja, aga see tegi mul kuidagi päeva hästi ilusaks. Mis mind õnnelikuks teeb? Mind teeb õnnelikuks, kui on inimesi, kes minu eest hoolitsevad, kes hoolivad minust. Mulle meeldib, kui mul on toetav perekond, hea sõbralik kool, kus on suurepärane atmosfäär, suurepärased õpetajad. Minu jaoks on oluline, et ma saaksin balansseerida rahulikkust nagu iseendaga olemise aega ja ka seltskondliku aega, et need oleks tasakaalus. Et mulle meeldib, kui mul on eesmärgid, kui ma püüdlen need eesmärgid nimel, kui mul on elu mõte, mille nimel ma näen vaeva. Ja mulle meeldib, kui mis mida õnnelikuks teeb, mitte õnnelikuks, et mul on nii tore ja rõõmus klass, mis mul praegusel hetkel on. Nii et aitäh teile! Mind teeb õnnelikuks see, et mu ümber on nii armsad ja hoolivad inimesed. Aitäh teile! Mis mind õnnelikuks teeb? Ilu minu ümber. Kevad! Isafella teeb õnnelikuks. Ei tegelikult päriselt ka. Ei, mu sõbrad ja perekond ja koolis käimine tahtsada kõige. Ei tegelikult. Minu sõbrad ja asjad, mis mulle meeldivad, millega mulle meeldib võib-olla tegeleda. Ja see, et ma saan teisi naerata, ma panna vahest. Mind teeb õnnelikuks siis, kui ma olen vaba. Ma arvan, et sõbrad ja pere ja kuulumistunne kõik inimestel. Mind teeb õnnelikuks see, kui mul on piisavalt sente, et osta koolist kohvi või siis kakaud. See on kõige parem. Ma arvan, et mind teeb õnnelikuks inimesed mu ümber, nagu ma arvan mind kõigi, kes on toetavad ja kes lihtsalt nagu võtavad mind sellisena, nagu ma olen. Sõbrad, inimesed, päike, kõik, mis on positiivne. Armastus, rahu ja seiklused. Mind teeb õnnelikuks minu pere, minu sõbrad, ühesõnaga kõik inimesed, keda ma tunnen enda lähiümbruses. Ja samuti ka mõned hetked, mis juhtuvad lihtsalt järsku. Mind teeb õnnelikuks, kui ma olen ümbritsetud teiste õnnelike inimeste poolt. Inimesed minu ümber, sest ma olen väga toredate inimestega ümbritsetud. Ja ma olen üldse kuidagi online nii, et olen väga õnnelik inimene. Nii et, jah. Ja armastus nende inimeste vastu. Sina. Mind teeb õnnelikuks inimeste heatuju ja nende naeratused. Mind teeb õnnelikuks minu sõbrad ja minu kaks kutsat. Meid teeb õnnelikuks päike! Mis mind õnnelikuks teeb? On väga lihtne. Mu pere. Rohkem väga ei ole. Muusika. See, mida ma teen ja see kõik mu hobid ja sellised asjad. See teeb mind õnnelikuks. No, toit. Toit. Sõbrad. Kõik on kõik minuga kaasas. Jah, täpselt. Oh, täpselt sama. Vot, ongi lihtsalt toit ja sõber. Kõik, mis praegu vaja päike paistab. Kõik on hästi nagu. Jah. Kui inimesed minu ümber on õnnelikud, siis olen mina ka õnnelik. Ma ei tea, mingi elus läbilöömine ja asjade hea käik, ma arvan. Lähedased inimesed, pere ja sõbrad ja see, kui sõbrad on minu ümber iga päev. Ja nad on mulle toeks ja ma tunnen ennast hästi. Ma nendega olen. See teeb mind õnnelikuks. Mind teevad õnnelikuks inimesed, kellega ma saan vestelda ja olla ja rääkida. Ja et ma saan nendele olla toeks ja nemad saab mulle toeks olla. Ja me saame lihtsalt hästi palju mingid lollusi ja positiivsed asju teha ja kõike. Mitte teised inimesed olid mina ise. Viimasel ajal märksin, et väga palju on loodus. Päikese tulekuga peale talve on minu tujud palju paremad. Samas, kas see on õnn? See tekitab küsimuse, mis on õnn. Mind teeb õnnelikuks
otsus olla õnnelik? Sõbrad. Kui ma saan siiralt oma asja ajada. Tambid. Mind teeb õnnelikuks Isabella Apple.